Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 1 mac, 2020. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Borma Campaign UK zibá asé, ibáttu noiya gorí ekkán ziyán ham goijjé Rohingyalla bóliyoré bicí becók. Ar ham goijjé dé, gorá dé deri goijjé. Ya, ehón zibá rezalt aiccé, ibát mazé tará cúkuriya goijjé. Hiyán Bormar mazé dhoóñr óiye ham. Tóile NCA mazé NLD honó lammetú nogoré, hítara lana kaya ókkole toleng goríyoré tuáñra decór cánti aníba hoódde, yían noóibo bóli hoi mesej diyé. Fattirkillar 12 zon manúic eri diyé. Mok. Rohingya hána fina loiyoré duk far Aikkafor kemot mazé. IRC hoódde, IRC Mrebung edde mamra 130cán farar mazé Mogoré modot gorédde ítararé bon gorí diyé 7 tarikká. Aró bout Rohingyar hotá ókkol asé, ziyánot mazé faida bonti eriya. Borma Campaign UK hoódde zibá asé, ibáye yar age Facebook ore zibár mazé bicí koumolla, duniyai thíyar koumolla nuksan óiye dé, hono hon Rohingyalla bicí nuksan óiye dé, hé halotor uore Facebook ottú ammú sega ókkol hotá nelai dé dé tálla. Toi Facebook e maincór de asé, bai uçoni, musuroni ókkol ziín asé, hóraf feil goróinna, híinollá bóliyore hotá hoiyé de asé. Google olallá bóliyore nalic goijjé de asé. Aró ziín Bormar loi taalukat goré, Bormar bútore ziín soler, héndilla Twitter olallá bóliyore hotá hoóil de asé. Héndilla aró bout komiti ókkol ziín Bormar mazé international bafe goliyore bizines ókkololla bóliyore hoiyé de asé. Bormar loiyore ziíne sásui ókkol gorér international level or mazé. Ziínor zoriya Rohingyar ham notiyar, ziínor zoriya Rohingyar ham aró bicí bura ór. Tóile iínoré ruikké de, iínor loi, iínor hotábattára ókkol duniya olaré hoóiyoré tíya garaiyé de, tíya garai faijjé de yían bicí asé. Tóile éçe bútotti aziya arókkan, zibá néki Western Union en hoór, yían ham óiye de deri ór, etodin baade thíkké duwa. Bormar Kambusa Bank, aró kiyór Mrawaddy Bank teng hoódde hoto dóilla bank ókkol asé, iínot mazé de asé Western Union or zoriya thiañ foóñse. Western Union hoódde híba uggúa international bank, híbar mazé de asé military ye painsain goré de bank ókkolor mazé thiañ ókkol foóñse, Western Union or zoriya thiañ ókkol gole Bormat. Kiyá duniyai bekkúne zettót taalukat bon gorí félaiye, ekkán rasta asé de bana, bank ókkolor mazé thiañ gólibálla bóliyore, ziyán néki international bank. Tóile ibár de asé, giyaiyó bicí, duniyair zedún dec asé, hédún decor mazé bank ibá asé. Western Union hoóde ibá. Duniyair zedún dec asé, hédún decor mazé bank ibá asé. Tóile hétalla bóliyore cis ibáye, ibáre de asé bon goríbolla bicí tará kucíc gorér. Kucíc goitté goitté aziya 7 tarikká zaiyóre, cis ibá tíyai giyói héddur mazé. Borma sorkaror torfottí yó diyé, Western Union or torfottí, hé de asé tuáñrar eçé ziín thiañ foicá Bormar military account ot, military bank ziín asé, military haz karbaror mazé ziín ham horos ókkol hoódde thiañ ola, thiañ fara sára asé, iín aziya bon. Tóile Borma Campaign UK ttú Rohingya lai zibáye bicí ham gorédde dahá zadde éçe bútore híbaye ki goijjé dé cúkuriya namai ekkán tarálla. Dusára hotá, MCA lametú nogoré NLD party. Toó foijjonto añctho bar MCA r mitinor mazé, Aung San Suu Kyi zai duniyaire ekkán híbaye zaiyóre duniyaire no, duniyair thíyare baade decór bútore ziín part ókkol asé, iín beggúnoré yó dilo dé. Zaiyóre ekkán tela maillo goiya. Hóde bonduk dóra dóri goríyoré aijja 70 bosór fán decót mazé cánti no fo, cánti aníyo no faro. Tuáñra bonduk dóra dóri gorí cánti aníyo no faro, cánti no foiyó. Nize yó kessú gorí no faror, na decánoré age zaito dór en hoito saádde, héndilla mikkáne Mogor awas ar dhoilla. Tóile hétalla bóliyoré híyanor duara honó ekkán pressure no óibo, ar híyan gorí goríyoré honó ekkán dase, decór bútore, ziyán ekkán amdani lafe zufe ó, amdani roftani hoódde lafe zufe ziyán ó, yían ó, dase hom fori zargói. Toi 70 bosór fán cántir aca goríyoré cánti yó no fai. Ziyánor mazé niki bonduk dóri dóriyoré mari mari, tuáñra yó maror, ítara yó marer, añára yó marer, beggúne mari mariyoré añára cánti aní no fari. Étalla ehón ki goró? Cántir uzu muk dite bonduk eró. Íbar hotá mozin aró oinno oinno koum ókkol, ítarar ziín lana kaiyappú ókkol asé, ín beggún gil bana Mog baade eri. Mogore tohóno héddur foóñsi no fare, ítara bana Mrauk Bain tinnúa komiti iye de asé. Tinnúa appóiye tarare, tara lametu gorí eki ek dhoilla óiye, tara hámla goríbo de zaga hínor mazé, tara maribó de zaga hínor mazé. Hañsa yían loi ze tin fathi foijjé, hítara tini fathiye foóñti mariyóre óran goríbo en hoillo. Toi baki Mog baade aró bout fathi ókkol gil, éçe NLD fathi yó honó lametu goijjá nái, Aung San Suu Kyi zobordosti zaiyóre íbare neta hísabe dawot diye goijjé, lana kai appú ókkole tuáñra kessú gorí no faro 70 bosór fán, ya mumikká yó goríbolla nái. Cántir uzu muk diyóre híinoré bon gorí cántir uzu aiyó en hoódde. Tóile cántir uzu aiyó en hoódde, yíanor kessú motolob asé, kiyólla duniyaiye pabondi diye dé. Duniyaiye pabondi diye dé, beggún zettór mazé ósi félaiye. Ehón kessú mojburor matár mazé zaiyóre foijjé goi Aung San Suu Kyi. Mojburor matát zaiyóre foijjé goi, etodin to honó endilla mojbur no goré. ICJ zaiyóre loçíyoré inthán diya foré de héndilla mojbur etodin fán no goré. Yá zettór mazé zaga zaga zaiyóre Rohingyaye hána fina zettót bon ói giyói, tóile lana kaiyappú ziín asé, iínoré normir sáte pec óiyoré hóde iín gorí zettót tomrong ói no faró, tuáñra ikká uzu buddho, ikká uzu ó decóre tír gorí rakí, tiyagarai rakí, hotá yían nelai di. Ó be Aung San Suu Kyi. Íbar hotár mazé manúic ekká fool hái zagói. Beçiyaindor hotá to, beçiyaindor hotá ekká maincé bec fúne, aijkal zobana de ítarar. Guñça ehón duniyai sole dudda les age. Age accíl de holla age diyóre solto de, ehón les age di soledde. Fattar Killar mazé 12 zon manúic eri diyé. Rimu Aung Suu hoódde híte suwe goijjé de moddima 12 zon manúic, eggúa manúic, 12 zon maincé uggúa biyaraimma loi hospital zadde eçe dóri felail de, Soum hoódde eçe bálla bolke. Tóile dóri felail de ítarare etodin baade ekka bozzi ólottu eri diyé en hoito sar. Tóile ítarare eri diyé de eçe bout hotábattára ókkol maza asé. Añár koumottí endila manúic moddima baitó nodiyóre bicí añára duró fori giyói de endila bicí asé. Añár koumottí moddima zai no fari duró fori giyói de endila bicí asé. Kiyá? Rohingya dóri niyói, ze durot dóri niyói, hé duror mazé añára ziyól háitti. Zeto bosór hoiyé, héto bosór háçiyóre agiyé goi de, añára zaga yíanor mazé ar kiccú gorí no fari. Zeto bosór dóri niyói, héto bosór, 10 bosór maijjé né, 10 bosór ziyól háitti de añára. 10 bosór fán háçiyóre aiccí de, na uggúa ukil dóri, añárar hosúrgan ki, añára fusár gorí no fari. Halla bóli, Mogolla bóli. Bekkúne zano de hotá. Halla bóli no fari de, Mogolla bóli ore. Añárare Moge no de de goittó. Zaito no de de, uggúa ukil loi, añár bái wa ziyóllan 10 bosóror zagat 2 macot aní faittám. 5 dine háça no foittó, añár bái honó hosúr bon no. Mot atta adama dóriyoré, mone hoó de héndila goríyoré, ziyól mariyóre, dase, tui eén goijjós de tolla, endilla. Kiyá ze manúiccúare zel maze íte hotó uddú no zane. Manúic zibáre ziyól maijjé, íba hotó no zane. E hotá no zanar mazé, eé, te uzu dóri loi zai, hóde íte ínolla baza asé, en hoi, ammú leki, automatically ziyól diyós de. Toi ki, lekin military dóijje de, aijja tor koum boliyóre, military dóijje de, aijja tor koum boliyóre, tui ki gorí faijjós? Saf goríyóre faijjós. Zeçé 12 zon manúic dóijje, hítararé aijja 2 mac, 4 mac, 3 mac, 1 mac, komse kom háçiyóre de nelai faijjós, añár koumoré 10 bosór, 10 bosór maillí. Military dóijje de, tui saf gorí faijjós de kiyólla, tui ukil dóri faijjós de tolla. Lekin añár koumolla aññí ukil dóri no fari. Hé duror mazé ziyól háçat. Kiyá? Ziyól hánar dur, kuthor dur, zai no fari de moddimalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.